Tatou tatalo. Ia malie upu o lou gutu ma mafaufauga o matou loto i lau faafofoga lo matou Atua, o lo matou papa ma le na te togiolaina i matou. Amene. Ou fia faaaogaina le fuaiupu e 13 o le Salamo e 148. Ia latou vivii atu i le suafa o le Alii, auā ua na o lona suafa e mamalu. O lona viiga ua sili lea i le lalolagi atoa ma le lagi. Ia latou vivii atu i le suafa o le Alii, auā ua na o lona suafa e mamalu. O lona viiga ua sili lea i le lalolagi atoa ma le lagi. Ua faaaogaina e le tusi faitau aso a le tatou Ekalesia le Salamo e 148 e faaiu i ai le faagasologa o tusi faitau o lea aso ma lea aso, mai lava i le uluai aso seia oo mai i le toe aso lenei. O le aso mulimuli la lenei, aso 31 o Tesema, ua faaaoga ai e le tusi faitau aso le Salamo lea, Salamo lea e 148. A ua aumai ai e le tusi faitau aso le manatu autu e faapea, o le agaga faafetai, o le tali atu a le loto. O le agaga faafetai, o le tali atu a le loto. E le o se faafetai e na o ni upu e faalele mai le gutu o le tagata. Po o se faafetai foi e tau ina faaleo ina ia faalogo mai isi tagata o faasoa sou lagona fia faafetai. E leai. O le faafetai lea e taua i le manatu autu, o le faafetai e mapuna mai mai le loto ma le agaga o le tagata. O le faafetai e sau mai totonu i le nofoaga e fesootai ai le tagata ola ma le Atua. O lona agaga, o lona loto. O le mea e sau mai totonu ina ua lagonaina e le tagata ma le mautinoa le alofa ma le agalelei o le Atua mo ia. O le manatu autu o le aso, o lo o taualuga ai le gasologa o feau ma galuega uma o le tausaga atoa. O lea ua faaiu o le toe aso lea, ma ua toe vaavaai le tagata agai i le tuanai, ma toe tau matau le alofa ma le agalelei o le Atua sa muaau ma muliau i le savaliga umi. Le auai o le Atua i so o se mea sa manatu le tagata e fai. Le ola aoaoina, le ola galulue, le ola atiae, totonu o aiga ma totonu o ekalesia, lea la e aumai ai le manatu lea, ma ua filifili ai le Salamo lea e 148. Mai le tele o Salamo o lo agai i le agaga vivii ma le agaga faafetai, a ua filifili e le Tusi Faitau Aso le Salamo lea e 148. Ma e foliga mai o le mafuaaga ona o le faafetai e le o se mea e patino i le tagata, ae o le faafetai o le mea e patino i le foafoaga aoao. O mea uma na fai e le Atua i lona poto ma lona atamai ma foafoa e le Atua, o mea ia lea ua tuufaatasi i le Salamo lea e 148. O lo o amata le Salamo e fai mai o le viiga e sau mai le lagi. Le mea o i ai agelu i le mea maualuluga, A lea ua valaau e vivii ma faafetai i le Atua. O le lagi ma le mea o tumu ai, o mea ia o lea ua valaau le fai salamo, vivii. Vivii mea mai le lagi, le agelu ma le mamalu ma le silisiliese o mea o lo i le lagi i luga, mea ia o lo valaau e le salamo e tatau ona vivii. Ona soo ai lea ma le valaau a le fai salamo o lo agai i le masina ma fetu ma mea feilafi o le vanimonimo, ina ia vivii foi mea ia i le Alii. E oo lava i vai o lo i le va o le lagi, o lea ua valaau le fai salamo, vivii. Vivii ma faafetai i le Atua. Ona soo ai lea ma le valaau i mea o le foafoaga i le lalolagi nei. O le mea o lo o i ai manu felelei, manu vaefa, o lo o valaau le fai salamo i mea o le lalolagi, o tanimo, o mea loloto, o le afi ma le uatoa, o le kiona ma le ausa o le matagi e afua mai ai afa, o mauga tetele ma mauga iti, o laau ma manu feai ma manu fetolofi, o manu felelei, ua valaau le fai salamo ina ia vivii mea uma ia i le Alii. Ona faaiu lea o le valaau a le fai salamo i tagata ola. Fai mai o tupu ma alii ma faamasino, o tagata uma e oo lava i taulelea ma teine, o tama ma toeaiina, ua valaau uma i latou e le fai salamo ina ia fai le viiga ma le faaneetaga i le Alii. Foliga mai o le foafoaga aoao uma lea ua valaau le fai salamo. E le na o tagata e mafai ona faaleoina viiga, ae o mea uma na fai e le Atua i lona poto ma lona atamai. Mea uma ia o lea ua valaau le fai salamo ina ia tau fai vivii uma i le Atua. O le fesili, aisea aisea ua manatu ai le fai salamo e tatau ona omai faatasi uma le foafoaga ina ia fai viiga i le Atua? Aisea? E i se mafuaaga taua. E mai le tali a le fai salamo, auā ua na o lona suafa e mamalu. O lona viiga ua sili lea i le lalolagi, atoa ma le lagi. O lona suafa e mamalu, o lona viiga ua sili lea i le lalolagi atoa ma le lagi. O le loto ma le agaga ua le mafai ona gugu pe sao, ona o le silisiliese ma le mamalu o le Atua, o le na faia le lagi ma le lalolagi ma mea o tumu ai. O le agaga o le fai salamo, ina ia aua ne i galo e so o se mea na fai e le Atua i lona poto ma lona atamai, ona vivii ma faamanu i le Atua o le na faia o ia. Leai lava se isi Atua e tutusa ma le Atua na ia foafoaina le lagi ma le lalolagi, na o ia lava o le Atua e sili lona mamalu ma lona matautia i Atua uma. O le Atua lena e tatau ona vivii ma faamanu ma faaneeneeina mai le loto ma le agaga o le tagata ina ua na iloa, na o le Atua lea e tatau ona viia ma faaneeneeina. O le Salamo e 103 lea sa tatou faitauina se vaega ma se tasi o Salamo ua masani ai tatou ona tatou faaaogaina. Lou agaga e ia e faamanu atu i le Alii. Mea uma foi o i totonu ia te au ia faamanu i lona suafa paia. Lou agaga e ia e faamanu atu i le Alii. Aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O le faamagaloina au amio leaga uma. O le faamaloloina ou mai atoa uma. O le faaolaina mai lou ola ai le tuugamau. O le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutimutivale. O le malia ai lou manao i mea lelei. O le faafouina lou taulealea faapei se aeto. O le tuufaatasiga lea e le fai salamo ona lagona. Ua le o valaau faatasi ai ia le foafoaga, a ua fai e le fai salamo ma valaau e le fai salamo lona lava agaga ina ia vivii ma faaneenee i le Atua lou agaga e. O uma le valaau i le foafoaga aoao ma mea na fai e le Atua, a ua valaau ifo lava le tagata ia i lona loto ma lona agaga, lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii. O mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu i lona suafa paia. O lagona o le tagata ua faamalieina le loto, faamalieina le agaga, ona o le alofa ma le agalelei o le Atua, fai mai o le faamagaloina au amio leaga uma. O lo o faamatala ai e le tagata ona leaga ma ona vaivaiga ma ona le atoatoa, ae fai lava le alofa faamagalo o le Atua. Fai mai o le faamaloloina ou mai atoa uma. Leai lava se isi o tatou e le feagai ma ni faaletonu o tatou tino, faaletonu o tatou mafaufau. E oo lava i o tatou loto ma o tatou agaga, a oo ina tatou mamai e oo lava i loto ma agaga, ua mamai atu ai foi. A o lea fai mai le fai salamo o le faamaloloina ou mai atoa uma. Taua le salamo lea ina ia tatou lagona ai e le gata o taimi e vaivai ai ma le atoatoa ai le tagata, a o lo tatou mautinoa ai o lo o i ai le alofa tunoa o le Atua na te aumai ia i tatou le mautinoa. Aua o tatou o tagata e augavale, tatou o tagata e le atoatoa, e leai se malosi o ia i tatou. O le mea lea na fai mai ai le fai salamo o le tagata e pei o le mutia ona aso, pei o le fuga o le vao, faapea ona fuga mai o ia ua agi mai ai le matagi, ona leai lea o ia i le mea sa i ai. O le puupuu ma le saasaa lea o le ola o le tagata. Taua ai le valaau lea ina ia mafai ona tatala pea le loto ma le agaga faafetai o le tagata i le alofa ma le agalelei o le Atua. Mai le fai salamo a le alofa o le Alii, mai le vavau e oo i le faavavau i e matatao ia te ia. O lana amiotonu foi e oo i le fanau a latou fanau, i e tausi i lana feagaiga. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua na momoliina mai lo outou soifua ma o tatou ola i lenei tausaga atoa, mai lava i lona uluai aso seia oo mai i lenei afiafi. E ui lava ua afemoe le folauga ma le savaliga a nisi o tamā ma tinā e oo lava i fanau, o e pele ia i tatou ma tatou mafutaga, pele foi le tatou ekalesia, tofu tatou ma sootaga i o tatou aiga o e ua valaauina e le Atua. Ae peitai e pai mai pea faamaisega ma faamafanafanaga a le agaga o le Atua mo i tatou, tatou te maua ai le toafilemu i ituaso o faanoanoaga. A ua aami foi e le Atua e na o se toaitiiti, ae faatotoe tatou e toatele. Faaauau ai pea le feau ma le galuega o le momoliina o le talalelei i le alofa ma le agalelei o le Atua. Toatele nisi sa feagai ma mai, faataotolia nisi i totonu o aiga ma totonu o aai o gasegase. A ua toe faatulai mai e le Atua ma aumai ai le faamoemoe ola e ala i ana faamalologa ua foai mai mo i tatou. Ma ua tatou oo mai i ituaso o le savaliga e lagona ai le iuleo lea o le faisalamo lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii. Mea uma foi o i totonu ia te au ia faamanu atu i lona suafa paia. O le faafetai ma le faamanu e mapuna mai le loto ma le agaga. Ua faatumulia i le olioli ma le faafetai ona o faaaliga o le mamalu ma le silisili ese o le Atua. E le gata mo i tatou taitoatasi, ae faapea foi o tatou aiga ma lana Ekalesia. Leai lava se taimi na tuugaogaoina ai i tatou e le Atua. Na ia faatumuina i tatou i ana meaalofa ma ona tamaoaiga. Na ia aumai le poto ma le atamai i o tatou mafaufau. A auai mai lona agaga e taitai i tatou a oo ina tautevateva le tatou savali. O le Atua lava na faatonutonu folau mo i tatou. Sa tatou savavali mai i se ala umi, se ala e tumu i luitau, se ala sa i ai puapuaga ma faigata. A o lea ua momoli mai e le Atua lo outou soifua ua toe ona nai minute ona faaulufale lea o i tatou i le tausaga fou. Moni ai upu a le faisalamo lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii. Mea uma foi o i totonu ia te au ia faamanu atu i lona suafa paia. Lou agaga e ia e faamanu atu i le Alii. Aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Se o tatou tutulai filemu ma tatou manatuaina i latou e pele i o tatou mafutaga, le gata o tatou lava aiga, o matua ma fanau, ae faapea foi e sa tatou mafuta faatasi i totonu o le aulotu ma le Ekalesia, a ua faamanavaina e le Atua. Ua afemoe la latou savaliga, a ua tatou talitonu ua mapu atu i latou i aao alofa o lo tatou Atua. Matou tutulai i ou luma ma matou manatua i latou e pele i o matou loto ma agaga i a matou mafutaga, mafutaga i totonu o aiga, mafutaga i totonu o lau Ekalesia. O e sa matou mafuta faatasi ma taufetuli faatasi. O e sa matou fesootai ia i latou, a ua le aulia mai e i latou lenei tausaga fou. O matou tatalo mo au faamafanafanaga mo i matou, ina ia o matou manatua pea o latou taimi, matou manatua pea meaalofa na faaauala mai e lau afio ia i latou. Ina ia matou iloa ai pea e fau ma soloi meaalofa e te foai mai mo i matou. Aua ua matou tatalo e ala ia Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. Amene.